Manthaini bagwi chwng tamo nangwi tong? Aboni bagwino taklai o theme khaijak hai se. Tai chini future ni bagwi chwng kaisa bahai khe tagwi tlangnani nang, abo chini jotoni odhikar. Norok jotono siwo, chini o Tripura hasteo chini kungthai bara chini Tiprasa hwnjaknairok sal brum brumno chwng chini manthaini bagwi, chini future generation ni bagwi, chini permanent solution ni bagwi chwng chirikhok tongmanokno baksa bui omono ereng ereng hai ma tongo hai se. Tini abono kaisa biswoni bisingtwi, world ni bisingtwi kaisa abono theme khaijaka, je o theme no tini chini bisingo phai nang phaikena hwnwi uansugo. Tini chini o Tripura hai Khumulwng hai jagao simiya, chini o hayung ha bwsarokni sal palaijak tongmani. Mo entire global, entire universe o joto kungthai bararokni sal tini palaijagwi tongo. Chwngno tini bui kwbangma kok rwkha, chwngno bui kwbangma sinimung rwkha. Chwng sak sak chini sinimung, chini kanmung, chini chamung, chini tangmung, chwng bebakno pogwi thangbai kha hai se. Kubui kok sanani thangkha hwnkha khe, chwng tabuk chini actual tradition tamo, chini actual culture tamo, chwng bebak baksa baksa saimanya tongo hai se. Chwng nukha kwbangma jagao no, tini chwng kwbangma san thang hwnkhe, chini o khakla bo jini se o bangra o chwng je risa twi lemani, kwchak, kormo, kwkhrang, kuphur kwbangma colors tongo hai se. Abono tei buini dophani jagao chwng abono clear khainani bagwi abo nini ani chini jotoni rights tongo. Chwng baksa baksa sao, chamathwi bar, rignai, kwchak palini risa, kosom palini risa hwn tongmarok. Tini o je chini hani bisingtwi, chini rights ni bisingtwi, chini rights no chwng se thik khainai. Chwngno kwbangma o chini hao chwngno confuse khainani bagwi kebo ba chwngno swnamkha tribal, kebo ba chwngno sakha upojati, kebo ba chwngno swnamkha jonojati, kebo ba chwngno swnamkha bonobasi. Phiya ba chwngle abono mani maniya, chwng wngkha Tiprasa, o hani bwsa, abono chwng wngkha Tiprasa hai se. Tiprasa je sinimung, chini sinimung tribal ya, chini sinimung jonojati ya, chini sinimung bonobasi buya hai se. Chwng o hani bwsa, we are the son of the soil, abono chini sinimung Tiprasa. Tini chwng o theme rwmani bisingtwi khorok bwswk tini chwng chini khao chobwi thangna nangnai. Chini future ni bagwi, chini rights ni bagwi fight khai tongo, sal brum brum kubui kok sanani thangkha hwnkha khe chini bagwi Ishwarni rup nai phainai chini ha bubagra. Sal brum brum no chini Tripura hasteni bagwi, North East ni bagwi jaga jaga thangwi chirikhogwi tongo. Phiya ba khorok bwswk obono poito khai chwng saimanya. Abono o choba fight khainani bagwi, chini rights nani bagwi, chini future no shape khai, chwng chini future no taknani bagwi, chini thwinangno swnamnani bagwi, abo chini joto odhikar tongo bubagra simiya. Bubagrano chwng logi ma rwnai, chini Tiprano future ni, Tiprasani future ni chwng khnana bagwi, chwng jotono pal baksa khe bwskango ma agok lainai hwnwi ani kok kwcharmani orono paikha, norok jotono khulumbaikha, hayung ha bwsani sal ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, chwng teibo dati kwplai nang situng. Hambai.